Nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tij muam npawg txhua leej txhua tus. Hnub no kuv yuav coj peb los mus saib lawv tej nplej nawb. Lawv tej nplej ces twb siav daj vub vog zoo li peb pom ntawm no lawm nawb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa. Pos huab niab xwb nawb ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Kho siab zim xwb nawb. Mus tsom saib lawv tej nplej tej niag qoob tej loo. Nplej ces pib siav daj zom zaws zoo li peb pom ntawm no tab tom zoo zoo muab na. Tab sis mas lub ntuj twb pib no thiab pos huab niab zoo li peb pom ntawm no ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa. Tawm no cua tuaj ntxiag lawm xwb kho siab zim xwb ib tsoom niam txiv phooj ywg. Tej nplej ntawm no ces nyob tau kho siab, cua tua laj ntxiag, kho siab zim. Ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, nplej tag nrho lub roob no thiab lub roob sab tid rau sab tom ub lawm na ib tsoom phooj ywg. Nyob rau sab sab tom no ces yog qos. Kho siab zim xwb ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Tsis tas li ntawd kuv yuav coj peb rov qab los mus saib ntaus nplej na. Ntaus nplej zoo li peb pom ntawm no xwb na ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Tsis tau muaj tshuab ntaus ces xuas tes ntaus zoo li peb pom no xwb na. Kho siab kawg nkaus tsoom kwv tij neej tsa. Ib tsoom Hmoob txhua leej txhua tus nyob thoob plaws lub qab ntuj no nej puas zoo li peb thiab? Lub neej khwv noj khwv haus txom nyem ntsuj ntsuav zoo li peb pom ntawm no, ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus, kho siab zim xwb. Tam sim no tab tom ntaus nplej siv siv zog ntaus nplej li peb pom no na. Twb ntaus tag ces yuav muab ntim rau hauv hnab coj los mus yaj ne ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Ntaus ib hnub no laib peb plaub hnab xwb na. Muab yaj li peb pom ntawm no ne ib tsoom phooj ywg. Tab tom yaj nplej. Peb lub neej no mas tseem yog neej toj siab tiag tiag ib tsoom kwv tij neej tsa. Yog tias leej twg ho tau los pom thiab no los ho pab los mus kos like kos share sau ntawv thab thais rau kuv thiab na. Ntawm no yog peb Hmoob lub neej tiag tiag. Peb tseem ua li yav thaum ub cov laus ua na, xuas tes ntaus xuas tes yaj, zoo li peb pom ntawm no na, ib tsoom kwv tij neej tsa. Kho siab kawg nkaus. Kho siab zim xwb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus. Zoo li peb pom ntawm no na, lub neej khwv, ua ntsoj ua ntsuag, ua puav daim taw nyob rau teb chaws no ces zoo peb pom no xwb na. Tab tom yaj nplej li peb pom ntawm no, tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus, tsoom phooj ywg, tsoom me nyuam, caum nrog kuv saib kuv tej qoob tej loo tej ncig toj ncig pes ncig ua zog ua si los peb saib ua ke na. Kuv lub neej zoo li peb pom no xwb na, kho siab kawg nkaus, kho siab zim xwb, cua tuaj ntxiag xwb. Tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, yog hais tias nej lub neej ho khwv zoo li kuv lub thiab no los ho pab los mus tiv tas thiab pab sau ntawv rau kuv thiab os ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Kuv lub neej ces zoo li peb pom ntawm no na, muaj lus ua tsaug ntau rau nej txhua leej txhua tus.